Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Wong Desa BK. Nah, kali ini kita mau Masak guys. mau bikin apa? Ayam geprek. Mau bikin ayam geprek. Ikutin Nah, terus ya. oke, ikutin terus ya. Nah, ini guys, teman-teman, ini ayamnya. Ini ayamnya tadi kita sembelih di warung ya. Jujur kita beli di warung tadi. Dan kita mau bikin ayam geprek. Gimana cara bikinnya? Tonton video ini sampai selesai ya. Nah, pertama-tama kita rebus dulu ya, guys, ya. Biar empuk. Seempuk-empuknya. Ini kita mau buat apa ini? Buat bumbu goreng ayam. Nah, ya teman-teman, ini kita mau buat bumbu apa? Bumbu goreng ayam. Untuk bahannya itu apa itu yang kuning itu? Kunir ya? Kunir atau kunyit. Garam. Ditambah garam, teman-teman. Nah, ini kita rebus sampai matang ya. Kita rebus sampai matang. Dan ini tadi bumbu untuk ayam gorengnya. Bumbunya cukup simpel ya, teman-teman ya. Cuman kunyit sama garam. Ya, teman-teman, di sini lagi hujan deras ya. Lagi hujan deras. Jadi mungkin agak berisik ya.
Ya teman-teman, ini sekarang kita lagi mau buat sambal mentah. sambal mentah. Nanti kita kasih terasi yang dibakar tadi ya.
Oke teman-teman, itulah tadi acara makan malam sama keluarga. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.